Haigard bhíonn seo agus in neamhtuma caint faoi foríotaí. Cadid sin bhfuil tí ná ní bhíon an tairgad agat teach a cheannach go thomláin a cheannach amach. Agus fágann sin go gathe tú airgad a áil ón banc. Agus sin écann tú an banc ar ais I bhfuidim mórgáiste. Hart réibh se 10, 20, 50, 30, 40 bliana. Má hepan ort na chuineal sús leis na hícíochtaí. Má hepan ort an éisocht I goráis. Tagan an banc isteach agus tógann siad an teach. Sglacann siad an teach mar chealúchas dóibh féin. Nus, tá muid breanúir altan seo ó gábhaile sa híndíag dús agus tugann an talt seo le fios bhfuil náisiúntas na stáitteantaithe gúil an ráta tithe ag doristeach sa phróiseas foríochta ag ardú rís. Chuireadh foláideamh amach, foláideamh céadúis míle agus 60, né? 68 míle. Teach in éon mí amháin an bhliain seo. Marall mainneachtáil. Nus ní hanam sin agus rá go dóchaí an banc an teach ráis má thugann siad foláideamh. Scáití duine na híochtóirí dearmada ícíochta dhéanamh, bíonn deacrochtaí ícíochta ach an bhí sin ach ní héidir an phróiseas dóibh. Dálinn scéil má hepan ort an ícíochta dhéanamh tugtar luche nó mainneachtáil. Am leis go ní cheartm sin ag anna ach tá sé coriséach má chaint. Ach cá muid beanú oríomh mar epidéim, fíor epidéim agus ní mar epidéim meaffarach amháin. Nuair a éiríonn saothraithe go háirithe saothraithe atá gíc mórgáistí, tín cáilinn siad obair, cáilinn siad a boist, bhíonn bilí scáfara sláinte acu. Agus dá réir sin bíonn deacrochtaí acu mórgáistí íc. Am leis go. Nís mó solas nach é. Beag an. Má hagam a ráis tá sin níos fearr. Ach níl an sin ach cuid den scéal. Tá feicimid gannn an foríomh dochar don phobal agus do hailí freisin. Tugadh le fios marall foríomh gur cháil ráta mór, tríocha dófáin géad mar hampla tríocha dófáin géad de riine a bhí ag dul siad agóras foríochta heb orthab dul ag chuine dochtúr heb orthab idiis a cholíonna ag go buti géir
agus in áit sinní mar nó dhearsaí bhí seans níos iarda ag daoine bobail a rá rátaí arda furiata an tú diabetes a áil nó clise crí. An laid tríam duna daoine a bhí dul tríd a brúisias, bhí an galar dúlagar beidir gur fear rá. Bhí rátaí féinmhairthe níos iarda sna ceantracha seo. Dar de an ráta cuairte an éigeandála. Glantóirí. Caromhaid. Má chálann tú do theach churann sin isteach na ceangal sóisialta idirú féin agus do chóirsanna na scailinaí na forais sa cheantar. Faoi chúnsaí eile, faoi hoscaí eile, dhéanach sé maithas don sláinte generálta. Siad na córsnachtaí álainn géan. Bhí cheartún beanú ar an ggéirchím fóriata mar chorchaide chuimseach chun cosca a chur ar foríomh. Nus bucheart scagó a dhéanamh agus córáil a chuirt do dhaoine atá dul tríd an brúisias go háirithe i gás dúlagar mar nuair a bhíonn dúlagar ort is beag fánathe an sort daile leis an bápéirichas agus an muirlas a bhaineann le foríomh. I bhreathnú orm féin sa scáileáin seo ní má sin. Agus muid ag duine idirmheartaíochta leis an tionscal seirbhísí airgeadacha caithfear cuairim sláinte a thógáil san áireamh. Is léir inis go raibh an tionscal féin ag duine cailís camaléireachta agus camastíle agus ní cheart iad a ligint saor róéasca. Nó dheir sé 2015. Sa bliain 2015 bhí an ráta a bíorda foríochta sa tír in Nó Dhearsaí. An stát na fáileann ceannas fearr ar Florida. Tá an ráta códaithe íslethe beganín ó 2015 ach tá gníomhaíocht foríochta ag ordú ag ború a rís go háirithe gomparáid leis na blianta roimhe seo.
Tá méid na dúsannaí foríochta tite ach tá ráta na gceannta agus na nechealmhathe áirithe. Tá gníomhaíocht foríochta sús trífáin géad ón cheathrú céanna an Norraig. Agus sa tír gutsanna ba dhé 2015 an tárdú ba mhó agus ba chúntasaí a chealmhathe riamh ó sa cólachtaí ag taifeadú uimhreachaí. Dar le daoine a dhéanann staidéir ar a tionscal tá dhá rud faoi deara an mhórtha seo. I bhrí híon chuirú cuidmhaith foríomh siar tar éis 2008 bliain na géar chéime agus faoi dhéire tá na tithe sin i teacht thar bhrúach. Agus ní féidir iad sin a stopú anois tá an próiseas ag droidim chun deireadh. Mar mhór sin is tithe iad seo nár dearnú cothúáilear ó 2008 amach is mós dúthaí. Mar sin tá na tithe á níl ar lascaine an mhór agus tá sé seo cothú trilín nó tarraingt lancuis, ag chur lancuis ar an tionscal. Tá próiseas foríochta rialta i nDú-Dhearsaí. Ach fós féin tá nDú-Dhearsaí ar mhár an liste do Stáit díobh foríomh agus réadmhaoin stris. Maoin cruachais sin téarma eile. Sé nDú-Dhearsaí an Stát is airde tithe neamhchealmhathe mar mhór ar sin agus uilig eile. Agus tá sé seo ag chur ag siúl damáiste uafásacht an Stát. Mar breamaíonn áit san é mar Camden agus Trenton agus Patterson go fíorghonam. Agus muid a caint ar áit san í a breathnú go donna. Tá tugann roinnt cólachtaí tír na tithe Zambaí ar nDú-Dhearsaí. Sé is teach Zambaí an. Ná teach a necha tríd de bróiseas a chealmhathe ach nach bhfuil únair soiléir ag go fóill. Agus fágann sin an teach idir únéir agus banc. Ní léine sásta ar ige do chur isteach sa teach agus díaltar díomháil uafásacht an teach má hagann
sin terme becheart a bheit ha agus nachfuil. Squatála, paratéir, suiteir. Mátha gan squatéir isteach. Squatála. Mátha gan squatála isteach. Cahamid stoppa chur le cumasú na zambathe. I meas na gumasóirí tá inéistóirí atá ag ceannach sús tithe neamháitrithe. Má sé sin an téarma tá bhain neamhseámhathe ag súil le brábús a dhéanamh sa bhfad téarma. Ach agus sin tá siad a gcéir dhéanamh ná na tithe seo a flipáil más féidir in éair. Tá sé seo dríthúil ar nó agus áirithe tá sé inmhíonathe. Más féidir na tithe a chuir in úsáid agus a chur é gíoch cáin mhaoine. Ach is minicí daoine ag ceannach sús na tithe seo ar phraghsan í fíorísle agus á gcoinneáil gan cís gan chathabháil. Fáill sin rinte na bailte bheanú go fíorghonam agus idir an dálín tá na bailte ag teacht amach i naigh an phróisis. Go cháide daobh tithe a bhfuil únéirí acha ach nach bhfuil cónaíochánta agus nár léir cé tá freagrachas na tithe. Tá an stát tar éis chláirlan a chur le chéile do thuiche neamh céir é an téarma tá bhain. Tá thuiche folamha ionas gur féidir leis na bailte gníomhú in naigh na núnéirí nó na tithe a cheannach arás agus i dhéal ará le daoine a dhéanas rud a cíns leis na tithe. Ach tá na hinnéistóirí ar thuiche zambaí ag rá go bhfuil na táillí den chláirlan seo iomarcach agus go dtagann siad salach ar an dlí mar atá. Is rud é seo atá fíor chasta agus cuimhníimiis go bhfuil riont mhaid in na tithe zambaí go héifigiúil is seileadh na mancumaí go fóill agus lí aghaidh na forais sin airgid arás ón chláirlan. Tá an tágrad lí ag maomh
go bhfuil na chlárlanna seo neamh-bhunreachtúil nar nóir leagadh síos paraméadar díana dóibh. Níl anseo ach iirecht na chlárlanna a stoppa. Mar tá fatís na húnéirí Zambí go bhfuil amach iad. Is féidir le méire bith a rá leat nach dógann seach riont seachtain í ruthe dabhraí chun gáardín líanú le fialaí agus feithidí nó chun teach táis a dhéanamh lán le cuimhnach lia. Echa bhaid ná sreathe i níos sreathe de hiche chlár-chlúdathe gan aonatíobh hiardaigh na fhuinneogaí nó na chláir agus na tithe ag tite mas i chéile. Tá na chlárlanna ag géireadh go dteochach daoine únéirí níos tapúla anas gur féidir rud a cinnta dhéanamh faoin na tithe seo. Ach is minic na húnéirí a bhálach taobh hir de hanam na chuí bréige nó casta. Sin a méid de sin tá muid sús chandáta beag nach 2008 céir de hála don aisling Mheiriceánach. Ba chuid de gach aisling Mheiriceánach é teach slachtmhar i cheannach sna fóbhailte le gráiste agus gáardín mór don na páistí. Ach idir an dálín de réir i chéile tá níos mó áitireóirí in New Jersey ag diúltú don rud seo. Tá an ráta únéirí tí ag titim go súntasach. Tá sé dó fan géad de pobl an Stáit tar éis thaistriú ó únéireacht go dtí ícíocht císa. Tá áld fad anseo tuairt léargas ar an Stát ach an taobh rud ná go bhfuil Passaic agus Hudson agus Essex County i dtús ceart an Stáit agus Camden County i lár an Stáit ag follaint go géir. Tá sin dana critéir cáilethe dá mórgáiste háirithe go súntasach ó 2008 amach. Da ísachtathe atá an fuamhar sin tá an próisis na se háir níos deacrite a cháil. Tá praissanna gáardú agus cáin mhaoine freisin agus tá sé brú daoine nó bhachas únéireacht. Tá seo bhúla lucht na méilíse go glúin na méilíse go háide glúin na méilíse smáile sin. Tá an dreim seo ag strechailt
faoi uallach fíocha troma als gaile agus tá a rátáil credmheasa ísisiil go leor nach chuin na bank ag gcír d'eileáil leo. Mar sin tá an glúin ratha ag tar éis shadow a chur siar agus tá siad ag ranú cónaí le cís sna carracha ina áit seo. Mar sin is léir go bhfuil tosaíochtaí na glúine nua aithrithe go soléir. Ga mé leiscéil tá mé ag lorach rud a cín sa seo. Okay, sin a méid a bhí wein. Tá mealtacht na húnéireachta tí airithe Cúta sé airithe? Himmethe tebhlethe bin an tearna a bhí wein. Ar bhíú mion scaga dhéanamh na sonraí, ní héidir. Ach bíú sleamhnán sochaicthe a chur a fáil rud a dhéanann san táiltear seo, ní bhaid mé á dosbaint duit. Níl teastal bhain nach léarga sin. Bhí an ráta forríochta fíor ard sna blianta 2009 agus 2010 bin díreach tar éis na géarchéime airgid sa bhliain 2008. Ach intar an dálín tá an ráta sin ag titmiréis. Má tá New Jersey ag dul énaidreachta tá an ráta is airde forríochta sa stát sin. Túisceart sé Essex County, Mochanda, an chunda is measa ó híh mainneachtainna de. Tá an ráta forríochta méadathe faoi srío 2016 agus is rud súntasach sin gomparáid leis an méid atá ag titim amach i Stáit Uile. Sa bhliain 2012 chuirú srían docht ar na bank rud a bhuailí an ráta forríochta. Siad de Florida, California agus New Jersey na stáit is mó ráta forríochta. Ach níos simúla arís tá déanra New Jersey rud níos ísle ná dá stáit sin, agus fágann sin ó híh
per capita tá nó dheir si a bhhad níos measa ná na stáiteile na stáiteilta. Tógann sé 3.5 bliana an próiseas foréata a chuirg ríis. Tá New Jersey sna 5 stáit is mó a bhfuil foréataí a éireacht acu. Sin foréataí a thosa roimh 2008 agus tá fós dul ar aghaidh. Tá méid suntasach de na tithe atá sa phróiseas báite I bhíocha agus bunos cion, agus déir na sainiolaithe gur beag seans a bhaith acu an próiseas a chasú rais, a cheantú rais. Ní léon duile le ráthagam, tá má bhógan ráite agam faoi foríomh agus ní is agam an féidir le mé duile rá. Mar sin fágci mé cuasaí mar atá agus gcuichí mé gach rá oribh go léir. Slán tamil.